Topa hoih hi. Topa hoih hi. A tawntungin, a tawntungin, a tawntunga hoih Topa minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Khut beng ziazia, khut beng ziazia, khut beng ziazia. Neu lai khawnga lungdam takpi na hih leh khut beng na cih bang phawksak uh ce. Amen. Kua ulpian le zong na kizap un a, Topa kammal lungngai khawm nuam hi hang. Tuni lungngai khop ding a thulu in ah Smyrna pawlpite, Mangmuhna lian 2 a neu 8 panin ah 11na, Mangmuhna lian 2 a neu 8 panin 11na. I muh leh i vekpi in ah, Lai Siangtho ahi zongin ah lem bangbang sim khawm ni maw? Ready ta hia? Ready sim ni le. Smyrna khua pawlpi, Smyrna khua pawlpi vantungmi kiangah lai gelh inla, a kipatna le a tawpna si ngei napi-in a hing kik pa thu gen in. Na lungkhamnate uh le na zawnnate uh ka thei hi. A taktakin note a hau na hi uh hi. Jew mi hi lo napi-in Jew mi ka hi uh hi ci-in note a hong gensiatnate uh ka thei hi. Tua bang mite pen Satan pawlte ahi uh hi. Na thuak ding uh haksatna kihta kei un. Dawimangpa in note pawlkhat thong sungah hong khia-in hong zet ding hi. Gimna na thuak hun ding uh ni 10 sung bek hi ding hi. Na sih dongun kei tungah hong citak un. Tua hileh nuntakna lukhu ka hong pia ding hi. Tua ahih manin zak nading bil a neite in Kha Siangtho in pawlpite kiangah a gen thute na za un. A gualzo mite nihvei sihna in gimsak kha nawn lo ding hi. Amen. Topa kammal a sim a zate khempeuh Topa'n thupha pia hen. Halleluiah. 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 Te naute, Topa'n tuni thatak tawh dim ngiat in ah inn lam zuan kiksak ding hi. Amen. Lai Siangtho Topa kammal i lut ma-in ah i biakinn vai update khat mah tawh gen nuam hang in ah, upna kamciam zong tampi tak kingah ta in ah, church board khensatna om mah bangin ah i mortgage loan pen tun zero hi ta hi. Khutbetna tawh Topa tung lungdam ko dia ding hi hang. Mortgage loan om nawn lo in ah, tua kipan in ah down payment ding a kikaikhawm toto ding hong suak hi. Tua hi in ah Topa'n thupha hong pia in ah, en la a gol pian la deih pian cih dan khat in tu laitak pen van man khempeuh a zah nih lalang a zah thum bang a khang ahih manin ah tu laitak ah i income le i monthly payment ding pen, deih bang in ah a gol i deih zah tawh hong kiran zo lo ding suak ahih manin ah, a lui mah zong ki-en ki-etkak zel in ah tua tak ciangin ah, hih side khawng mah lam ding hi leng zo sam ding ahi hang i mailam ah hong, sunglam pan ahi zongin ah, gam nihna gam thum, gam khatna lam pan ahi zongin ah gam thumna pan ahi zong kibehlap toto lai ding pawlpi mi hi dingte i lametna tawh a gol mah deih manin ah, tua ki ngaihsun toto hi ci-in ah church board te tangin ah tua zong hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah tu laitakin ah i ngak ahih leh mun nih mun thum om in tua sung pan ah i deih pen ahi Molsro ah Ascension Lutheran Church biakinn a zum a sang ceca pen maw, eka nga val hi in ah tua pen, August kha bangah hong thei thei, hong kitel thei ding ci ahih manin tua zong thungetna phawk toto ni in ah, upna kamciam zong, a behlap nuamte zong kingah lai hi, a pia nai lote zong kingah lai hi, kamciam sehseh lo hang na kei, awi building fund ding in ah pia man nai kei ngei, ci a pia nuam nuam le zong, zcccolumbus2008@gmail.com ah lut in ah building fund ci-in ah na gelh ziau lecin tua pen Zelle tawh zong kikhak thei a, check tawh zong kingah, cash tawh zong kingah, card tawh zong kingah hi ci tua zong gen beh nuam lai hi hang. Topa in ah biakinn thak sawt lo in ah a ding zo ngiat in ah thupha hong pia ta hen. Amen. Hai le tuni in ah Smyrna pawlpi mite Jesu in a hopih mah bangin ah tuni in ZCC Columbus pawlpi mite hong hopih hi. Amen. Tuni in ah nang hong hopih mah kei zong hong hopih hi. Bang hang hiam cih leh i gensa mah bangin pawlpi cih pen hi a innpi hi lo in ah, a min hi lo in ah, a sunga om thu-um mite, Pasian mite hong hopih ahi mah bangin ah tuni in nang le kei hong hopih. Tu laitakin ah i dinmun tuamtuam om kha ding a, i sandan tuamtuam om kha ding a, kha level ah zong a sang len mahmah i om mah bangin ah, a laihawl ci diam, mihingte ngaihsutna pawlkhatte a niam len mahmah zong om lai hang a, leitung thu ah zong a sang len mahmah om hang a, laihawl a niam ci-in om in ah, group thum group li bang om bang, koi bang a khen ding ci zong bel i khen dan zong kibang kei in cin, ahi zongin ah mihing i hih nak leh, i ngaihsutna, i kalsuan zia, i pom zia, i ngimna, i tupnate pen level tuamtuam om, view tuamtuam om in, tua laitak mah in tuni in ah Topa nang le kei hong hopih hi ci-in ah gen nuam hi hang. Next slide gen ni in ah, nung nipi a i gen mah bangin ah Thuciam Lui hun sung zong huam in cin ah, Rome Empire a Jesu hun, sawltakte hun sung zong huam in cin ah, tu laitak a Turkey, Turkey gam ah en le hang, mangmuhna sunga a om ahi, ka slides hong pua kei kha ing in ah, pawlpi sagihte i cih pen Turkey gam a omte hi. Zia hun in ah Turkey kici lo in ah Asia Minor kici Lai Siangtho sungah Asia gam ah sawltak Paul-te nungzuite, sawltakte Asia gam ah zui a cih pen hih Turkey gam sung a vekpi in ah a huam hi ci-in ah, a tomin gen nuam ing. Tua a dang teng zong, hua hun lai in ah huam in cin ah, tua sungah pawlpi sagih Jesu in a hopihna nung nipi in ah, Ephesus ci-in ah Mangpau ei pau in Efesa pawlpite a hopihna hi. Tuni in ah Smyrna pawlpite a hopihna, tua thu tuni in ah tha lak khop ding in ah deih hang. A masa gen mah bangin ah a kipatna le a tawpna ka hi, Alpha le Omega ka hi ci bel Lai Siangtho sungah min dang peuhmah om lo in ah Jesu hi. Amen. A kipatna, piansakna kipat lai zong Jesu na na om in ah, tua ciangin a tawpna zong van thak le lei thak dong Pasian in a Tapa Jesu pen thuneihna vantung, leitung vantung a thuneihna khempeuh a piak hi in ah, van thak le lei thak tak ciangin ah Tapa in ah Pa tungah aana khempeuh ap kik ding hi, Lai Siangtho a gen mah bangin. A kipatna le a tawpna ka hi a ci Jesu in nang le kei hong hopih. Tua ahih manin a kipatna le a tawpna, piansakna a kipan a van thak le lei thak dong kikal a thuneipa in ah, leitung a thupiang, vantung khempeuh a thupiangte thuneipa Jesu nang le kei hong hopih maw. Amen. Tua ahih manin i neih Jesu pen a mawkmawk ahi lo. Nidang in ah Doctor Gin Khan Khual in a gen mah bang, Pasian pen en i letsakna ciacia pha hi. I upna ciacia, i golsak le a gol cih ciangin en i golsak ciang amah a gol pan cihna hi lo in ah, i muanna zahzah, i golsakna zahzah aman na hong sem ding cihna hi. Amen. Tu laitak i lungkhamna ciang hong phisian zo ding ciang bek a i ngaihsut leh tua ciang bek mah zong zawhpih ding a, hong phisian zo khol lo ding a, i upmawh leh zong hong phisian khol lo lo ding ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah tua kipatna le a tawpna ahi Jesu nang le kei hong hopih. Nidangin si ngei napi in a thokik pa, amen, ute naute, kitel mahmah mah tawh. Si ngei napi a a thokik pa Jesu in nang le kei hong hopih hi. Hih Smyrna khua i cih pen a khiatna pen Mira paknamtui a kitapsak khua hi in ah, namtui ngiat cihna hi. A khua ngiat zong namtui khitui ngiat cihna hi. Tua ahih manin ah nang le kei tuni-in ah hih Smyrna pawlpite hopih laitakin ah Jesu in ah a namtui mahmah pawlpi mite hong hopih uh. Amen. Tuni-in ah nang le kei ci le sa etna panin ah ei le ei kimuhna hi zong, midang khapeuh hong muhna zong namtui khol kei kha mah ni. It bang khol kei kha mah ni. A hoih zong kimu kei kha mah in. Ahi hangin ah Jesu in ah, koi mana na tui ing la sin om. Jesu in ah nang le kei pen a namtui in ah hong mu hi, ute naute. Tuni-in ah nang le kei i lungngaih khop dingin ah, na pen tua ci thei zel bo. Nung nipi a gen mah bangin ah, thank you. Nungzui Johan in ah Efesa pawlpi ah sia sem, tu lai pau le Yahoo in ah amau elder ci-in ah, tua a sep laitakin, pawlpi kem sia a sep laitakin ah Domitian in ah na na man ahi ve. Na na man in ah tua Efesa khua pan a tai 50 a pha Patmos tuikolh ah a khangtawna dingah na na koih. Khangtawna na na koih in ah tua ciangin ah tua Johan a sih zawh kum 50 tak ciangin ah bang thu hong piang hiam cih leh, tua Asian Minor, Asian khuate pen, Asian Minor cih pen te na gen mah hi, hih Turkey teng hi. Smyrna khua pen hong khangkhang ahi ve. Hong khangkhang, hong khangkhang in ah khua zong hoih semsem. Tun Columbus bang pen a beisa Covid ma deuh pan a kipan kum 10 sunga sampi ah miuci a suak dei ah hong puahpuah ahi ve. Tun ziah East pan lut leng, West pan lut leng, South pan lut leng, North pan lut leng, lei khong kibehlap maw. Tua dan a hong hoih toto, nidang ciang vanleng kuan zong hoih semsem lai ding hi. Tua bang hi tak ciang bang hiam cih leh tua Smyrna khua pen science and medicine ci-in ah, hih teipan lam le zatui lam hong khang semsem in ah tua sung pan a pilna, mipil misiam hong khangto hi. En leng Ohio State bang 2006 ko tun lai in ah tua a minthang khol lo hi. Tu-in ah Ohio State zato pen US gam a ding a kaden a tam pen suak ta hi ve. I naupang zato zong khan citak a khangkhang, nop ci mahmah in ah khang toto maw tua. Smyrna pawl khua pen a khanna tua gen nuam hi hang. Mawk peuhmah. Oh, thank you, thank you. Rome Empire in ah tua sungah ukna nei toto, AD 155 kim pawl in ah Empire hong kilaih toto in ah tua sungah bang thu hong piang hiam cih leh, Bishop Polycarp in ah Caesar kumpipa in a milim a bia ding a a bawl mi khempeuh biasak, aana tak a biasak. Ahi hang Bishop Polycarp in ah a biak nop loh tak ciang a hing a kihal mawk ta hi. Bang hang hiam cih leh Smyrna pawlpi pen a khan semsem tak cianga, a sawtna cianga Caesar kumpipa in ah a milim biasak tam. Science hong khang, medicine lam hong khang, khan semsem tak cianga ama thuneihna hong khang semsem. Tua banga hong hih tak ciang tapidawte bawlsiatna hong nasia semsem. Hong naksiat semsem tak ciang bang thu hong piang hiam cih leh, hih bishop pa hong kihal tak ciangin ah tapidawte a upna hong khahsuah mawk hi. Ahih kei leh a upna uh hong palang ta, hong ton ta. Koi bang hong ton hiam cih leh Judah biakna, Jewish religion, ahih kei leh Judaism i cih biakna a neite in zong tua tapidawte, Jesu nungzuite, oh, nge, lungdam ei le. Thank you, thank you. Jesu nungzuite pen tua banga hong khan, hong minthan semsem uh ciang bang ci hiam cih leh, bawlsiatna hong khang semsem. Bishop pa nangawn hong hal, a sing hing tanga hong kihal tak ciang bang ci hiam cih leh, a upna hong khah ta. Koi banga a upna hong khah ta hiam cih leh, tapidaw hi napi in Jesu um. Jesu in ah Pasian Tapa hi ci um. Jesu pen sihna panin thokik hi ci zong um. A hiang bang ci a, ko Judah biakna a umte hi uh, ci a gen mawk ei ve. A neu 9-na bang ni ci, Jew mi hi lo napi in Jew mi ka hi hi a cite ci. Te naute, tuni in ah nang le kei in ah i nuntakna bang ciangin ah i om hiam cih gen nuam hiam? America tapidaw bawlsiatna hong tung sam lo. A hiang i gamah haksatna tuamtuam om hi. A om tak ciangin ah i upna bang ciangin ah i tun hiam? I theih loh kalin ah kihoi mawk hi. I theih loh kalin kinungtolh mawk hi. Tua bang mite pen bang ci a, Satan pawlte ahi uh ci mawk hi. Khauh na sa uh hiam? Judaism i cihte pen Messiah, Messiah, Pasian Tapa Jesu a sang lote hi. Tuate in ah tua Jesu pen Messiah hi ci sang lo bek tham lo, tua a umte pen hostile ci. Hostile ci ciang bang ci a, langpang in ah bang ci lai, a mawhmat nading uh lampi zong lai ci. Lampi zong lai ci bang ci. That, bawlsia. Tua ciang lau ei ciangah kei Judah mi hing ci a gen ta uh hi ci. Tua bangah Judah mi ahi lo napi a, Judah mi hing a cite pen Satan pawlte hi ci mawk hi. Pawlkhatte in ah i kam tawh bangmah i gen zong bang phawk dia, i upna khat tawh om ngei ngei leng ci kha ding hi uh teh. Te naute, nung zong khatvei gen khin leng kilawm in ah, Kawlgam thu mah tawm sut ni. 1962 a kipanin ah galkapte in ah aana hong tengin tuni ciang dong kum 70 val bang Kawlgam ah haksatna kituak hi. Galkapte ukcipna sungah. Tuni in ah i tawh khak thu gen dihdih kei ni. Na kisam a, haksa kisam a. Tulaitak a i galkap mangpipa Min Aung Hlaing, nang le kei thu umte in ah bang ci i ci hiam? Uitalpa i ci hiam? Uinopa i ci hiam? Misokpa i ci hiam? Pulsi ai gam hem i ci kha hiam? I hamsiat kha hiam? Facebook ah ken khat veve ka lamet khol lo. Upna sungah khauh pai mah ba deng ka ka mun ka suan pawlkhat i siate nangawn zong i kammal uh zatte lipkhap huai mahmah hi uh te na. Lipkhap huai mahmah hi. Tua thautawi kipawlna tuamtuamte ahi zongin ah, a diakdiakin ah Zomi ei a kici zaw deuhte lama ngongtatna hong bawl CNF te a kipan i gen dan, Facebook ah i laigelh dan, i langpan dan, dawimangpa na i tapidawte hong nakzat lua mahmah thai ve. Nakzat lua mahmah thai. Kammal zatte kidawm ni. Kammal zatte kidawm ni. Te naute, kidawm ding hiam? A pakta kei, a gum kei ci khang peuhmah khang. Chin Pyine pana thupiang ahi Chin Amyotha Ni i bawl zawh 70 val ta hi. Kum 70 sung Zomite na Chin Pyine ah thu nei hiam? Thana pawng sung galkap lam maw, Pine-a-yi lam maw, Cianma-yi lam maw, Saipiu-yi lam maw, Zomite Khalkha zumpi a tut tengteng hi ve. Tun tu laitak Chin Pyine Wanji Chok kua a Zomi mah hi lo maw? Tu dong mah lawmten i sanggamten na sa mahmah hi ve. Na sa mah. Tua hi in, te naute, tu laitakin ah Zomite khuapi lian pen, Zomite khuapi lian pen Tedim, inn 100 val kihal. Khuapi nihna Tonzang, inn tampi tak kihal. Khuapi thumna Pidawta kihal tum, inn 50 khawng bek cian lai. Zomite tuahsia kisa mahmah hi. Ei le ei zong kidong, mi zong, kim le paam zong, Pasian zong dong. Pasian zong dong. Te naute, i tel zawh loh thu hi ci-in ah lungmang kei. Ahi zongin, te naute aw, khatna i Zomite dinmun zong kitel ding hi hang, kisittel ding hi hang. Khat veve mi bekbek i mawhmawhsak kei ni Zomite. Kum 70 sung Chin Pyine myone kua sungah thunei pente hi hang a, makaite hi hang a, i uppa Jesu deih bangin i nungta takpi hiam? Zomite. Nidang Sia Mung Thawng a gen ngei khat tha ka ngah mahmah. Zomite nainganzi lamah kitutuak khang. Vai khat peuh peuh zong kitutuak khang. Ahi hang i kitutuahna, phatna biakpiakna kitutuak hi hang. Amen. Pasian min i phatphat zawh laiteng Zomite maw, i kiat hun om mah, om kha mah inteh, ahi hang Topa'n lamto teitei ding hi. Te naute, Zomite nainganzi i siam lo bel na sa ngaungau. I pankhop theih lo ngaungau, i pankhop theih lo mahmah zong na sa. Ahi zongin ah phatna biakpiakna pangkhawm thei i hih nungsang uh te naute. Kum 70 khit tak ciangin ah i makaihna Pasian in a hong hei le zong kilungkimsak lel ni. Kilungkimsak ni. Ahi hang tua sung mah panin ah i phatpa, i neihpa Jesu i masak den ahih leh hong lamto kik ding Pasian hi a, ute naute. Hih pen a takin a tha la nuam ngiat hiang. Tha la nuam ngiat. Nidang a i gen ei khat mah zong gen kik ning in. Kei zong mihing mah hi. Ci le sa mah tawh kidim. Dah thei, kap thei, khasia thei, lau thei, hi zong heh thei. Pawlkhatte in siapa lungduai lua cin. Heh thei ngei nop kei le sianu dong le cin. Sian Kim zong dong le cin. A dangten amau ngel hong tel zai na, hong tel lo kha ding ciang ka cih. Te naute. New York ah ka pa in hong nusia in ah, pawlpi mite in hong delh to, hong dahpih in. Inn ka tun ciangin ah i biakinn ah sermon zo lai hing. Amen. Topa hang bek hi. Topa hang bek hi. Nipi ni in ah kikhop hun sungin ah hong tutpih ding ci le sa pan u le nau pawlpi mite hong pai sawm. Sorry, kikhawm phot ni, kikhop khit ciang hong ho. Tuni in ah note mai le Pasian mai a kisial keng. Pongtit ding lak keng. Kuanzah mi bangzah in hong zui zo ding. Mi bangzah in ah i neih Jesu i upna nuntakpih zo ding. Te naute tuni upna tawh kito ngiat hi hang. To ngiat hi hang. Mai nipi ciang pate ni bawl ding hang a, hong nusia khin zong om ni, nusia nai lo, nusia nai lo ci kei, nang dampih lai ci ding. Hong dampih lai. Ai leitung ai ciang a, a khang masa pai masa le sawt lo hong nusia ding ci ni maw. Tua hun tak ciang kal khat kal nih bang biakinn lawi in ah na kin thanemsak kei in ah, nidang a ngeina luite hi a tuite a hate khawng na thun khau diam? Ai kei leh si nuam phial in ah depression na ngah kha ding uh hiam? Tuni in ah hong to nuam ngiat ding ei. Nong san thei kei phamawh kei, ngaihdam bawm ah. Hong to ngiat ding. Upna tawh i neih Jesu to ngiat ding. Ka nu nong nusia leuleu. Sian Kim in ah kei kiang la hong dong ngam lo, nu kiang na dong. Nu, ka papa kap lo ci. Naute. Ama mai kap keng e, a hiam mun nang ka kap mai. Sian nu nong thei ka kap maw. Pianna nu, nusia kap lo kawm dia. Ka kei le mi hai hi le. Hai taktak hi tua. Hai taktak hi. A hiang ka tanu mai a kap lo hi. Te naute. Kuan ka nung zui ngap, tuni in to nuam hi. Zomite khuapi thumna Pidawta i haltum. Nung deuh zong gen khin hang in. Antang sia cincin gen in. Ko a ka dai len buk bek ko cian lai ci. Tua bek limtak le zatsak hen a ci. 2018 kum a ka cia lai ua. Kei ka pianna ka khankhiatna zan khat zong ka giah nai lo inn sungah va dak phei in ah hong hawh ding kei ka cih leh haksa sa dektak phial e maw. Sian Kim a dih va gen na vet om lo. A man bel haksa sa i cia sawm vet lo i cia. Tahan hotel ka tun dong uh. Ipte ta kei sam ma ta lem lel sam dan hi. Ute naute, vut le vai suak hi. Tuni in ah ka neih Jesu min tawh thuak zo hi. Kuan? Upna tawh thuak zo, upna tawh thala ding, upna tawh ding ngiat ding hi hang, ute naute. Tuni in ah nang le kei kong to nuam hi. Tedim a i khuapi, i khualai inn hoih teng hi. Nasia mahmah mah tawh. Tonzang ah bom kikhia. Ngaihsutna tuamtuam, thuman taman lo tawh a man dong kitel nawn lo. Tuzing mahmah zong biakinn tung khin tang ging lamlam kei ci en leng pen ai mahmah lo. Te naute, ahi zongin Pasian theih loin a piang khat om lo a. Tuni-in leitung luah ding kuamah om lo hang a. Leitung nate ahih leh kikhelkhel ding a. Ahi zongin ah i uppa Jesu a kipatna le a tawpna, hun khat lai a si ngei a, a hing kikpa Jesu i upna nuntakpih semsem ding hi hang, te naute. Tuni-in ah nang le kei i tuahkhak thute nong ngai ding hi hang. Zomite i thu en le hang, khasiat huai mahmah le lungnem huai mahmah. Ahi zongin i kiphawkna thak suak ta hen. Kei muhna, thuak mahmahna, na sak mahmahna khat peuhpeuh tuak nuam het khang. Ahi hang i tuah mateng i pankhop ding bel olpak keng teh. Zomite paunak ah ngal hapak dawksa tum kik lo cin. Tua pen thu um mite mah i kammal zat hi mawk hi. Tua ahih manin tu dihdah thakin ah kiphawksak in ah tha i lak toto dingin ah gen nuam hiang. Na lungkhamnate uh le na zawnnate uh ka thei hi. A taktakin note a hau na hi. Amen, ute naute. Tuni lungkham hiang, i lungkhamnate hong thei Jesu hi. Nang bek i puak keikai ding hi lo, kei bek i puak keikai ding hi lo. A hong thei, a hong puakpih nuam Jesu in vangik pawh mite ka kiang hong pai un ci vaw. Tua pen en thei lo in ah Pasian deihna hi inteh maw taw. Pasian deihna hi lo hi. Ahi hang Pasian in phal hi vaw. Pasian in phal. Tsunami a pian ding Pasian in phal. Tornado a pian ding Pasian in phal. Zin a lin ding Pasian in phal. Gal kido ding Pasian in phal. Israel mite a khuapi uh nih vei vilvel vut le vai suak. Kulh ciang kik, lam kik. Tun leitung bup i a seihuansa pen a suak kiksak thei Pasian ahi hi. Te naute, i neih Jesu upna tawh kalsuan lehang len kip tinten ahi leh, tu laitak guallel bang khat hi hang, Zomite guallel bang khat hi hang, pangkhawm thei lo. Kigen siasia, kimawhsaksak. Tuate, tuate ci. Ahi zong om ven cian, ahi lo zong om ven cian. I san dan, i pawm dan zong kibang lo. Mi thum tukhawm leng i deih dan, i ngaihsut dan tuam tek. Mi 10 tu leng i ngaihsut dan tuam tek. Tun huhna kikaikhawm in ah, khang mah leng zong i zat nop dan tuam tek. I hawm nop dan a tuam tek. Media kigen thute kikum leng zong i san dan tuam tek hi. I lungkham hi. I van gil teng zong bei. Ahi zongin ah note pen a hau na hi uh ci. Amen. Bang hanga hau mawk hi a, bang hang lungkham a, zawng mahmah napi a hau. Zawng napi hau ci ciang i neih Jesu nungtasak peuh le a hau hi uh te naute. I thu i gen tak ciangin ah i theihsa, i zakzaksa zong, i nuntakpihsa zong hi. Ahi hang Jesu nungtasak kikkik in ahi leng, te naute, hih pen a taktak ahihna tu-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin nang le kei in ah i nuntakna Smyrna pawlpite kiangah Jesu in hopih mah bangin, a neu 10-na bang gen lai hiam cih leh, na thuak ding uh haksatnate kihta kei un. Na thuak ding uh haksatnate kihta kei un. Dawimangpa in note pawlkhat thong sungah hong khia in hong zet ding hi. Gimna na thuak hun ding uh ni 10 sung bek hi ding hi. Ni 10 sung i cih pen Judah mite ngeina tawlkhat sung a gen nop uh cianga a zat kammal hi. Hih sungah bang na gen uh hiam cih leh, tua ni 10 sung i cih pen Bishop Newton in ah Johan Efesa pawlpi pana a nasep lai pana Patmos tuikulh a a kikhiatna teng tawh hih bangah a tuat tak ciangin ah ni 10 a cih pen kum 10 sung hi thei kha ding hi ci-in ah gen hi. Ahi zong bangmah ahi zongin ah tawlkhat sung bel hi kha in cin, tawlkhat sung haksa kha ni in, tawlkhat sung thuak kha ni in, tawlkhat sung mangbang kha ni in, tawlkhat sung in ah Zomite ahi ciang khat in ah zong mi nuai zong om kik thei kha ve ni in ah. Nidang a Chin Pyine bup i makaihnate panin ah tawlkhat sung zong mi nungzui khawng hi kik thei kha ve ni in ah. Ahi zong i neih Jesu khahsuah ngei lo in ah, i upna khangsak semsem hi lehang, a taktakin note bang ci a, mihau na hi uh hi ci. Amen. Te naute, tua pen lungdam huai mahmah, lungdam huai mahmah. Tua mah bangin America i ten tak ciang zong khat veivei ei le ei hi i kisak pian tak ciang zong biakinn zong i pai kei phial zong, ahih kei leh i ut khatpeuh i hih zong, ahih kei leh i tawlnga i thiat zong, ahih kei leh vaknopna khatpeuh vak i thiat zong, ci ahi zongin ah kimasasak kha in ah Pasian maipha zon ding, Pasian biak ding kiphawk kha lo zel hi. Zomite, US a om Zomite, gamdang Aussie khawng, Europe gamte gen thei khang i, US a om Zomite ka ngaihsut ciangin ah nipi khat in ah khatvei bek kikhawm leng, hoihsa teng khut lam ci leng a tamzaw in kilamtan uh. Bem ci i hih nop tam e. I inn sung inn pua i zutzut nop tam. Nipi ni in ah naupangte tawh innkuan in pai ding in ah, tua zong pen i man leh hi pan lai. Tua dinmun a tung ta hi ve. Na koici ngaihsut hiam? Tua dan a mu ta hi kei. Nungden a Sia Cin Tuang pai in ah pawlpi nga khawng hiam aw khat mah hun tam ngah kei in ah Pittsburgh a pai mah. Bang gen hiam cih leh, ei khang teci pan nang nei, bang gen hiam? A beisa Covid ma nong pai leh Covid khat nong pai bang kilamdanna nei hiam ka cih leh, mun khempeuh ah Zomi pawlpi tua ka phakna tengah na na kia mahmah ei. Biakinn a paite zong nidang a zah in ah na lawp zo nawn kei uh ei. Bang hang hi ding hia ci. No mawh ka ci. I vai tam lua ta ci. I vai tam lua ta. Ei ut bang hi leh Monday to Friday na sem dingin ah, tua tak ciang a lem leh Sani ni OT kuan dingin ah, ahih kei leh Monday to Friday OT sem dingin ah, Sani ni pen i ut leh park khawng pai, i ut leh innkuan a vak dingin ah, i ut leh an ne khawm dingin ah, i ut leh picnic pai dingin ah, i ut leh lumuhi tomtom sem dingin ah, i ut leh mun khatpeuh pai dingin ah, nitak khuamial tak ciang a lupkuan ciang a kisil tawlnga zilzial dingin ah, nipi ni pen 10 lakah 12 khawng ciang tho pah lek ding ci dan ki-ut pian leh kilawmsa. Zomite dinmun tua ciang kitung ta hi. Ute naute, tuni in ah a thakin ah kihanthawn nuam hiam? A thakin ah tha i lak dingin ah kihanthawn nuam hiam? Biakinn pai bek Pasian biakna hi kei. Man mah, a manna ciang zong ahi hang, a innpi a lunggulh ngaungau Pasian ahi hi. A innpi sungah nang hong mu nuam ngaungau, nangmah tawh kilawmta nuam, hong holim nuam Pasian ahi hi. Tuni-in mundangah ni tulsa i om sangin ah ni khat bekbek i pai a manpha mahmah ahih lam tuni-in ah gen nuam hi hang. I theihtheihsa hi. Ute naute, kiphawk kik ding hi hang. Kiphawk kik ding hi hang. Zomite dinmun tua ciang a beisa kum 15 sungin ah kiasuk mahmah hi. Kia i hih manin ah a gah in ah bang kiatna gah, gah ta hi. Lungkiatna hong om ta. Depression. Naupangte pan hong kipan. A nihna bang nupi papite kipan ta. Nupi papite kipan ta. Te naute, Topa thu sung mah na lawp zo kei zong, tha na ngah kei zong, biakinn pai ding na kizo kei phial zong, pai lo phamawh in ah sawm tangtang in, thu na ngen zo kei phial zong, Lai Siangtho na sim zo kei phial zong in ah sawm tangtang in ah, Sani ni nitak sawm tangtang ni, Nipi ni Sunday school kha tangtang, Nipi ni i zinna khual i zin leng i zinna kikhawm phot ding, tua lo peuhmah Nipi ni khualzinna maimai na zang kei ni, ute naute. Nipi ni a bia hi khang a hiang. Nungzuite sawltakte dan mah Nipi ni simin ah amau Pasian biakpiakna na nei khawm ahi mah. Nang le kei Jesu nungzuite hiang. A kipatna le a tawpna Jesu hi. Tuni mahmah in ah Smyrna pawlpite hong hopih Jesu in nang le kei hong hopih hi. I lupna pan thoto zo buang, an ne zo buang, tui dawn zo buang i hih leh biakinn zuan tangtang ding hiang. I nupa in ah i kitawt laitak ahi phial zongin ah, i senpi kei phial zong, ei senpi le senpi lo tawh ci koih phot ni, kikhawm ni ci leng, kikhop tuah ciang ahi kei leh a sawt lo zong senpi baih zaw veve ni. Kikhawm kei leng maw senpi hak semsem. Kha khat khawng kinuak kei bang thei ka i nupa maw. Tate gen leng, Sia Cin Cin te pawl kihta semsem le lem lo zeng mah ta. A tawpna bang ci hiam na cih leh hih ka thangah mahmahna bang ci hiam cih leh hih a neu 10na, a tawpna lam, bisai lamah, na sih dongun kei tungah hong citak un. Kum 5 hong citak un, kum 10 hong citak un, na samkan dong uh citak un ci lo ahi ve. Bang dong ci, na sih dong. Amen. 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 Leitung a i nuntak sung tawntung hong citak un ci. Haksatna i tuah tak ciang citak ding, lungdam teitei ding. I nat i sat tak ciang hong citak ding, lungdam teitei ding. Innkuan sungah kitot kiselna om phial zong tuate kizosak lo ding, citak teitei ding. Biakinn mah zuan tangtang ding, Pasian mah ci tangtang ding. Tua hi mawk. Smyrna pawlpite in a thuak ding uh lau ciang, ko Judah mi hi ung. Tua pen Jesu in Satan pawlpi a ci. Tua Satan pawlpi a ci kua hiam cih leh tua Caesar kumpipa i lim, a lim bawl, a biate Satan pawlpi, Satan i khemte a cihna hi ve. Tua ahih manin haksatna khat peuh i tuah ciang, innkuan sungah sihna, liamna, baina khat peuh i tuah ciang, Pasian khawng nuak, ahih kei leh tuamtuam, dah kei ni, khasia kei ni, lungleng kei ni cihna hi kei, ute naute. Sawltak Paul in Thessalonica pawlpi mite kiang gen mah ve. Thu um lo mite bangin ah na dah luat loh nading un ah kong vaikhia nuam hi ci. Amen. I dah dan siam ni, i khasiat dan siam ni. Biakinn lawi kei ni. Biakinn lawi kei ni, ute naute. Khatna ei mahmah leitung thu, kha thu ah, upna lamah, kha nuntakna lam i khan semsem nading hi. Nihna i tate mahmah 10 vei 100 vei i cihcih sangin maw, paipih ziau leng, paipih ziau leng, i zawh laitak mah a na tak mah zong paipih leng, amau hong nungak tangval tak ciang zong hong zui suak lel ding uh hi. Tua lo in ah dawimangpa in ah, denai cih mahmah a hun toi lam tel mahmah i ciang lampi tawmtawm tawh hong zolzol, hong khemkhem hi. Na sih dong un kei tungah hong citak un. Tua hileh nuntakna lukhu ka hong pia ding hi. Khutbetna tawh Topa kammal muak zia a ding hi a, ute naute. Nong citak uh leh bek ci hi. Jesu in bang ci hiam? Keima mi hing ci-in, mite mai-ah a kipulak na pulak uh leh, kei zong ka Pa mai le vantung mite mai-ah keima mi na hih lam uh ka hong gen ding hi ci. Ute naute, na cihtak uh leh ci. Gupna kitan le kitan lo cih tawh kisai bel sau mahmah in cin ah, ahi zongin Jesu ka Topa hi lo hi. Kei thu um mi hi keng, Judaism hi ing, cih ngeingei le bel ken hell khuak tung de ci hi ing ei. No koici up na hiam? Lai Siangtho in ah, na cih, na sih do na citak un. Jesu um nawn keng. Kei pen Jesu nungzui mi hi nawn keng, i cih ngeingei le, te naute, hih pen ngaihsut huai mahmah hi. Tua ahih manin i upna i sih dong i cih takpi ding upna hi. Tua hi leh nuntakna lukhu ka hong pia ding, nuntakna lukhu cih ciangin en pen Kawlte bang pen sui taraphu ci zen in ah, amah pen sui pen na thupisak ciang tua lukhu pen bel sui tawh kibawl in ah pai lanlan ding ci dang ei mitkha bawl pai ve. Lukhu cih ciang ei bang, lukhu, i lutungah khu ding ci leuleu in ah, i lutungah kikhu veuvo ding a ngaihsun hi ve. Mangten crown na ci. A original en le hang, Greek lai en leng pen pahtawina hi. Koi bang ang pai diam thei khang. Nidang Sia Go Khen a dam lai-in ah tua vantung gam pen sui tawh, a kham tawh, ngun tawh ki dia, tua sui lukhu i khuk hang bang a kilamdang dia, tua i sual i sik bekbek zong sui khin hi ven ci se. Tua bek ei Zomite i mindset i ngaihsutna pan a hong gen zong hi in cin ah, ute naute, tua pahtawina pen nuntakna bei donga, sih donga citakte pen nuntakna lukhu, crown of life, nuntakna pahtawina ngah ding ci hi. Tua ahih manin ah, a diakdiakin ah Zogam ah tute Chin Pyine thu a gen hi, a gen phadiak i hih manin ah, Vung Khan Khamte, Cin Khua Thawnte, Ngai Za Siamte pen a nuntakna a piakhia CCOC palaite ahih manin ah nuntakna lukhu pahtawina ngah ding hi. Hih Lai Siangtho tawh kituak hi. Te naute, nang le kei zong leitung ahih leh haksatna, zehna, bawlsiatna tuamtuam om kha ding a, i upna i khahsuah theih nading tampi tak om kha in cin. Tua bang i tuah laitakin ah i upna i khahsuah khak leh, i upna i nutsiat ngeingei ahih leh bangci ding cih pen lauhuai mahmah hi. Tuni-in ah telsiam ding Topa mimal khat ciat pangpi ta hen. Thukhupna pai nuam hangin ah sau ei nawn kei ni-in ah, Hebrew a lian 9 neu 25. Next slide. Hebrew lian 9 neu 25 pan 28 ah, kum simin siangtho pen munah Jew siampi lian pente amau sisan ahi lo, ganhing sisan tawh a pai zelzel bangun amah va pai themthum lo hi. Tua bangin va pai zelzel hileh leitung piancil a kipanin a va thuak zelzel ding ahi. Ahi zongin amah biakna in a va kipiakna hangin a kimang paisuak a suah theih nadingin mawhmaisak nading hun beikuan ciangin amah khatvei a va kipia hi. Mi khempeuh khatvei si-in tua khit ciangin Pasian thukhenna a thuak ding ahi mah bangin mi tampite mawhna a thuak dingin Khrih zong khatvei bek a kipia hi. A nihveina hong kilat kik ciangin mawhna thu ah, thu tawh kisai na sem ding hi nawn loin lawptakin amah a ngak mite a honkhia ding ahi hi. Amen. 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 Ute naute, ei mihingte in ah hotkhiatna i ngahna in ah Jesu khatvei hong sihna hang bekin ah hotkhiatna a ngah hi. Eite nung nipi a gen mah, eite mawhna pan a i kisik man zong hi lo hi. I hoihna man zong hi lo. I sepna man zong hi lo. Luahsuk mawhna hanga degree bek zong hi lo in ah, mawhna kici khempeuh hanga degree a kici ahi in ah, Thukham zuih zawhna hang hi lo, dik man zong hi lo, i phat zawh man zong hi lo, i piakkhiat zawh man zong hi lo, i gamtat hoih zawh man zong hi lo. Mawhna hanga tawntung hell meilipi sungah i tun ding pen Pasian in a Tapa Jesu khatvei bang hun ci a, hun a bei ma deuh ci. Tena Bible study again. Dawimangpa i hun toi mahmah ciang tawh, tua hun a bei ma deuh in ah, Jesu in hih leitungah, Pasian in a Tapa Jesu hih leitung paisak in, tua Jesu i sepnate a um mi khempeuhte nuntak tawntungna kingah hi. Amen. Amen. Tua leh nang le kei Jesu a um mite in ah, Jesu in ah ka Topa hi, Jesu in ka Honpa hi, Jesu in ah Pasian Tapa hi, Jesu ka up manin ah kei pen ka si hangin nungta ding, ka thokik ding hi, amah tawh mangkhawm ding ka hi hi, ci a um mite in ah hih leitung i nuntak sungah i gamtat zia, i nuntak zia ding tuni in ah Lai Siangtho tang khat tawh thala khawm nuam hangin ah, slides om lo hi a naute. Johan masa a lian 1 a neu 5 pan 10. Johan masa a lian 1 a neu 5 pan 10. Ama kiang panin za-in note tungah ka hong gen uh thu in, Pasian pen khuavak hi a, khuamial tawh kizopna themkhat zong nei het lo hi. Tua ahih manin Pasian tawh ka kipawl hi ci napi-in, khuamial tawh kisai gamtatnate i gamtat leh, i kampauna le i gamtatna tawh zuau thu a gen i hi hi. Ahi zongin amah khuavak ahih mah bangin eite in zong khuavak gamtatnate i gamtat takpi leh eite pawlkhat i hi a, ama Tapa Jesu sisan in i mawhna khempeuh panin eite hong siangsak hi. Mawhna ka nei kei hi i cih leh eite a kineihkhem i hi a, eite a thutak lo i hi hi. Ahi zongin Pasian kiangah i mawhnate va pulak lehang. Amen. Ahi zongin Pasian kiangah i mawhnate va pulak lehang. Jesu i san khit tak ciangah Pasian kiangah i mawhnate pulak ding, nisima i mawhnate, a beisa i mawhnate va pulak ding, kisikna takpi tawh i kampau khialhnate, i gamtat khialhnate, i ngaihsut khialhnate, i thangtat khialhnate, i khut khialhnate, i mawhnate khempeuh va pulak lehang, amah citakin thuman ahih manin i mawhnate hong maisakin i hoih lohnate khempeuh hong siangsak ding hi. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa kammal muak cei a deuh tena. Tuni-in ah a diakdiak America i om tak ciangin ah nidang ah i zak ngei loh allergy khong tam ahi. Ahi hia leh nap tuitui, buh khukhu cih khong, nak bingbing cih khong. Tua mah bang nidang ah i zak ngei khol loh depression tam mahmah, lungkia. Kuaman hong mawhsak lo, kuaman bangmah gen nai lo napi ei kisuang khol. Mi nong simmawh cih khong. Mi simmawh na di ciangin ah ei, no, mi zawhthawh na di ciang, mi hazat na di ciang biakinn ei ahi ciang khat na tung leng phadawm ven cin ah ei om muan ah a kisuang mi tam mahmah. Mi hong nget bek kisuang. Mi a kiuaw khat bek khong. Bang mu vat leng ua den bang gen dih tam aw kisuang ci om thei mahmah hi. Te naute, tua bang hun peuhmah hun pe ngei lo. Den in a gen khin hi hang. Dawimangpa le khan in te na dih tak na sem hi. Pasian tanu, Pasian tapate hi nak leh Jesu siampi lian pen pan eite a hong gum dingin ah Pasian taklam ah tu ahi hi. Tuni in ah en tawh Jesu nei khin e, tuate tawh buaisak lo ding e, i lungsim khong kiniamsak den lo ding. Pasian phat zia ding, Pasian na sem zia ding, Facebook khong ah lungkiatna ding khong gelgel nawn lo, mi lungkiatna khong en en nawn lo ding. Tua ngaihsutna nei vet lo ding. Tua pen thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh tua teng tawh i buaibuai, tua teng tawh i ki-uksak tak ciang dawimangpan, oi, hih ta bel ei, hih nu bel, hih pa bel, hong zo mahmah hi. Tua ahih manin ah a beisa hihna khempeuh Topa kiang a pulak le hang Topa in hong maisak ding a, eite pen hong siangthosak hi. Pasian in a mawh hi hong ci ahih manin eite in ka mawh ngei kei hi i cih leh Pasian zuau gensuak ding ahi hi. I sungah ama thu a om het lo ahi hi. Rom a lian 13, neu 11, 14na tawh thu khum nuam ang. Tuhun pen bang hun hita ahi hiam? Hehpihna tawh simkhawm ni. Tuhun pen, tuhun pen bang hun hita ahi hiam ci-in thei ta na hih manun tua bangin na gamtat ding uh ahi hi. Tu-in note in khua phawkin na khanlawh ding uh hun ta hi ta, hun ta hi. Bang hang hiam cih leh Jesu Khrih i upcil lai hun sangin tu-in Pasian in leitung haksatna panin eite hong hotkhiat ding hun nai zaw ta hi. Amen. Zan khuamial, zan khuamial bei dektak a sun khuavak hong tung ding ta hi. Khuamial sung gamtatnate khawlin khuavak sunga, khuavak sunga na zatte zamta ni. Amen. Amen. Khuamial sung, zan khuamial sung gamtatnate khawl ta ding. Amen. Tu pen hih leitungah i nuntak zia ding ahi hi. Nung nipi in a vantungah i thaman ding, hih leitungah koici zon ding gen anga, tua i gen hih leitungah i nuntak zia ding, zan khuamial gamtatnate khawl ding. Khuamial ukpa, khuazing ukpa, Satan i deihna khempeuh, Kawlgam a thupiangte kimawhsak ngeina na tuate pen koih ding. Ei le ei, ei le ei bangci, depression kilungkiatsak tawmnate koih ding. Suakta taka kei Pasian tanu, Pasian tapa hing ci-in ah, suakta taka i upna tawh kalsuan ngekngek ding. Ei, Pasian hong piak Kha Siangtho letsong nei, thunget letsong a neite thu ngen zia ding. Phatna biakpiakna letsong a neite phatna pia ziazia, music siamte music tum zia ding. Pasian nasemna gift a neite i gift zangkhia ziazia ding, ute naute. Tua ahih manin ah hih khuamial sunga gamtatnate bangci a gamta nawn lo ding. Sun khuavak sunga om mite bangin a kilawmin gamta ni. Gualnopna le zukhamna, mawhna le thangtatna, kitotna le kihazatnate in hun beisak kei ni. Amen. Amen. Te nate, leitung i nuntak zia ding tuni-in ah hong sempa in ah khatvei a nuntakna hong piakkhiatna tawh hong sem khin. Tua khit tak ciang ei khuavak nuntakna tawh a nungta ding a hong deih hi. Tua sungah bangteng pai hiam? Gualnopna, zukhamna, mawhna tuamtuam, thangtatna, kitotna, kihazatnate tawh i hun beisak kei ni. I hun pammaih lua, i hun pammaih lua, i hun pammaih lua. Kidal nadingin Topa Jesu Khazih hong piak galhiamte zang unla. Efesa lian 6 a tawpna lamah om ahi ve. Kha Siangtho galhiamte tawh kizang ding. Galhiam tawh kigingsa om ding. Bang pai ding, lum tawh le lum tawh kidal, namsau tawh le namsau tawh vikphei, lukhu tawh le lukhu tawh hi. Chinlone kimawlte bang bang kei bang mah tawh. I khut a khe kisap leh leng phei, hih phei zia, dal phei ziazia. Na pumpi uh deihna bangin gamtat nading hun omsak nawn kei un. E naute, i pumpi deihna, i lungsim deihna i theihsa hi. Tuate gamtat hun peuh hun omsak nawn kei un. Cih mahmah tuni-in ah nang le kei inn lam ahi zongin, hih America i om sung mahmah ahi zong, i lungsim phawkzia kikhel, kilamdang hi. I muhdan zong kilamdang hi. I ukdan zong kilamdang, i ngaihsutna zong kilamdang hi. Dena i cih mah bangin ah, a beisa kum 15 sungin ah i ngaihsutna le tua i ngaihsutna na kilamdang mahmah ta hi. Tua ahih manin tuate kiphawk kik in ah, a kimu thei lo Pasian gam a dingin ah mainawt, mainawt to ding. I vekpi in ah dingto ni, hun zong sau pian ta in ah. Te naute, thunget khopna khat nei ni in ah, a ging ahi zongin ah, daitak ahi zong ei i lungsim a i suahtak dan ah ei i thangah dandan in ah ki-apna khat nei ni. Thu na ngen in, thu na ngen in, ute naute. Na pianthak cil a bangin, na pianthak cil a bangin na upna a khauh pai lai hiam? Na pianthak cil a Pasian na it bangin ah na it zo lai hiam? Na pianthak cil a bangin ah, aw, kei aw, thu ngen tangtang ning, Lai Siangtho sim tangtang ning, biakinn pai tangtang ning. Na pianthak cil a lai bangbang in ah ka hih theih zah in Pasian na sem ning ci-in ah, ka innkuan in ah biakinn tung tangtang ning ci-in ah, na pianthak cil lai in ah lawp mahmah in ah na kithawi a, tun tua bang dan na hi lai hiam? Te naute, Jesu in Efesa pawlpite kiangah bang na gen hiam cih leh, aw, nidang a nong it cil bangin ah nong it lai hiam? Nupi papite kidong ni. I zi i hel lai in ah i it dan, i kiten tungin ah i ki-et-et nop, i kimuhmuh nop, i kikholhkholh nop hunte. Tua dan mah nupite zong pasal, na pasal uh, na pasal un tawh na kingaih uh ciang, a phi na kipiak uh ciang, na kiten uh ciang, na kimuh nop valval uh, nop na sak mahmah lai dan mah, na kizon valval lai dan mah in ah tuni in ah Topa i zong zong, i zong valval lai hiam? Efesa pawlpite a hopih bang tuni in ah nang le kei hong hopih hi. Nang hong hopih hi, kei hong hopih hi, ute naute. Leitung thu tuamtuam i kizosak hiam? I hun i pia kha hiam? I lungsim deihna, i pumpi ci le sa deihna, lumuzi tuamtuam le sum le pai zonna tuamtuam, khualzin gamvakna tuamtuam, nopsakna tuamtuam, kimawlna tuamtuam, kihazatna tuamtuam, leitung nate tawh i hunte i beisak kha hiam? Efesa pawlpite hong hopih bangin nang le kei hong hopih hi. Smyrna pawlpite hong hopih mah bangin tuni-in, ute naute, i to a khak thute hang i lungsim na hi zong haksa sa hiam? I pumpi zong zawngkhal hi, i kha zong zawngkhal thei kha ding hi. Ahi zongin tua bang ding deih kei a, tuni-in i upna i sih donga a dinpih dingah hong deih Jesu hi. A kipatna le tawpna Jesu hi. Si ngei napi a thokik Jesu hi. Tua ahih manin Jesu i upna pen i sih dong mah i nuntak sung tawntunga citak taka i upna i dinpih ding hong deih Jesu hi. Hong deih mawkmawk hi lo in ah, nuntakna lukhu tawh pahtawina lukhu tawh a hong ngak ngeingai Jesu ahi hi, ute naute. Tuni in ah nang le kei in ah na upna bang ciangin, tanglai mi siangthote bangin, tanglai a sawltak nungzuite bangin ah na upna, ka upna i dinpih tak, i dinpih zo takpi ding hiam? I sih dongin ah, ute naute, Smyrna pawlpite bangin ah, aw, haksatna tuah ding, gimthuak ding, bawlsia ding lau manin ah kei Judaism, Judah mite hi, kei Messiah um keng, Jesu um keng ci-in ah a suahtak sawmte i hi hiam tuni in ah? Lungngai khawm ding, ute naute. Khat veivei maw, tapidawte bawlsiatna taktak tuak taktak lehang, i it mahmah hong nusiasa i nu i pate, i sanggamte ahih leh, tua banga thuakna tawh, bawlsiatna tawh a upna uh kizeet kha lo in ah, Topa angtung suak ding ciah hampha zaw tawh a kibat hun om thei kha ding, ute naute. Na lungngai kha uh hiam? Na lungngai kha uh hiam? Ahi zong thu khat pan ngaihsut kik ni. En, Topa min tawh upna i nuntakpih theih ding en hun tampi tak nei lai hiam? Khamangthang zon ding hun tampi tak nei lai hiam? I zi i tate upna tawh i kalsuanpih ding hun tampi tak nei lai hiam? Thu um lo mite tampi tak Topa kiang i tutpih theih nadingin ah thungetna tawh zong, aw, i hih theihna kiu khat ciat pan nasep hun ding tampi tak Topa in hong kem lai hi. A beisa inn lam a i tuahkhak thute hi zongin, US a i tuahkhak thute, gam nih a i tuahkhak thute hangin ah, ute naute, tuni-in ah i upna i khahsuah ta hiam? Ahih kei leh i upna a peng lua ta hiam? A thakin ah kidong ding. T.S. Kai in ah Jesu maw a thupha a cih mah bangin, Jesu thuphate hangin ah Jesu upna pen i pengsak ngawp ta kha kha hiam? Tuni-in ah kidong ding hiam? Lungdam ung, Topa nong hehpihna kong phat uh hi. Tuni-in Smyrna